Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po kita para sa satong novena. Hearts so filled with sadness, Saint, you turn my tears to gladness, soon our misery, picture of the In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints
Through St. Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle, St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, di mi nasabotan asin na utob, an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family, Marlon G. Obis and family, Rolando and G. Chua and family, for Romy's promotion, dulot kan Vale family. Pasasalamat, dulot kan Gratil family, Chan and De Vera family, for good health always of Chan and De Vera family, especially Shane, Meryl, and Marivet. Pasasalamat, dulot ni Julia Duran and John Ray Duran and family. Special na kagadan to pass the professional forester licensure examination, dulot ni Christine Joy B. Espares. To pass the professional forester licensure exam, dulot ni Warren A. Napod. For good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan, dulot ni Judy Remlin Lee, Giselle Aceituno and family. To pass the exam of Rian Tricia and Adrian, dulot ni Teresa A. Moral.
to pass the exam for midterm exam. Dulot ni Jane Carla Torado to pass the CPA board exam. Dulot ni Pamela Aguilar for safe travel, vacation of Belen's family. Dulot ni Olga Belen and family for successful job interview of Dana Calieja. For the defense, dulot ni Claire Margaret M. Serrano, special na kagadan, dulot kan Gratil family, to pass the board exam of Shane R. Bernal, dulot ni Viol Bernal, to pass the professional forester licensure examination, dulot ni Maria Clarence Joy E. Lignes, to pass the professional forester licensure exam, dulot ni Bea Bianca B. Cerillo, to pass the Sipali board exam of Darren James B. Taiko. Para sa kapengaluan kan mga minasunod na kalag, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Karina, dulot kan Diskaya family, Jose, dulot ni Nilfali, Josalita, Romeo, dulot kan Mendoza family, Venancio, dulot ni Janet Alcera, Christy, dulot kan Trillanes family, Salvacion, dulot ni Tess Sanyosa and family.
Banwa ani Diyos, matindog po ang gabos, asin awito nan awit sa pagpuon. Awit sa karurangan, ikaw sa iyang banwa. Iapod galing banan, tinipon galing sa Diyos na sa tukang Diyos. Good morning. Good morning, Father. Smile. Yan. Sarong komunidad na naka-smile. Nagkakatiripon kita ko dyan sa pag-omaw, asin pagpasalamat sa satuyak kagurangnan. Sagaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, espesyal yato ining idinudulot sa pagtaong kontras sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Magdulo kita sa iyang pamigbi, intercession na sintabang, lalong-lalo na niya nagsasabat kita nin kadakol na pagbalo, kasabay kaining mga kalamidad, ang paglinog, ang mga maraot na panahon, arog kan bagyo, asin mga pagbaha. Maghagad kita kad sa iyang proteksyon, asin seguridad. Lalong-lalo na ipamibita itong mga naapektaran kay itong mga uminaging paglinog, asin mga makusog na bagyo. Kunyan, bidbidun tapoan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkaligo kitang magselebrar, kaining mga banal na misteryo. Kaya udok sa buot, sarabay kitang masabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Nanay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Sindarhon kita sa buhay, dadaig ka sa koran. Amen. Kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Mamipi kita. O Diyos, nahuli sa mga paladan na apostoles, nagtugot na kami magmidbig kanda sa imong ngaran. Ulikan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan, naan simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro, kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, takapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An katanusan nin Diyos ipinahayag sa luwas kantugon, alagad pinatunayan kantugon asin kan mga propeta. Huli ta ang katanusan nin Diyos minadatong, huli sa pagtubod, sa lambang saro na nagtutubod kay Kristo. Gabos, Hudiyo asin pagano, nagkasala.
Kaya dai makabtan ang kamurawayan nin Diyos. Gabos man naging matanos sa bagsik kan balaog nin sa iyang grasya. Huli kan pagtubos na yaon ki Kristo Jesus, na sinugo nin Diyos tanganing ikadusay niya an sa iyang buhay, asin sa bagsik kan pagtubod, makamtantaan kapatawaran. Sa siring na paagi, ipinapahayag nin Diyos an sa iyang katanusan, inot para sa nakaagi, kan an mga kasalan dai napadusahan, huli ta pinugol niya an sa iyang kamot. Dangan, para sa ngunyan, kan ipahiling niya na siya matanos, asin ginigibo niyang matanos, ang nagtutubod ki Jesus. Kunsiring, hainan sa tuyang ipinagpapaabaw-abaw, nawara na. Sa anong tugon? Dahil sa tugon na nagsasabi, kung an sa tong gigibuhon, bako kundi dahil sa pagtubod. Huli ta siring sa satuyang nahiling, ang tao nagiging matanos sa bagsikan pagtubod, bakong sa bagsikan mga ipinapagibok kan tugon. Ano ang Diyos? Diyos din mga Hudiyo sana? Bako daw na Diyos man siya nin mga pagano? Totoo, Diyos man siya nin mga pagano. Huli ta ang Diyos, saro sana, asin siya ang nagpapangaging matanos, kan mga pinagsirkunsidar, dahil kan sa indang pagtubod, asin kan mga dai nagpasirkunsidar, sa bagsik kan sa indang pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kagurangnan, yaon ang pagkahirak, asin kapanuanin pagtubos. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoanin pagtubos. Hali sa kairaruman, minagrangay ako sa imo kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ako. Hinanyuga ang tingog nin sa kong pakimahirak. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoanin pagtubos. Kung pagtandaan mo, kagurangnan, ang sa kong mga karatan, kagurangnan, si Isay ang makakatios, alagad yaon sa imo ang kapatawaran, tanganing ikapag-arangon. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoanin pagtubos. Naglalaom ako sa kagurangnan, ang kalag ko naglalaom sa iyang tataramon, ang kalag ko naghahalat sa kagurangnan, urog pa sa bantay na naghahalat kan kaagahon. Sa kagurangnan, yaon ang pagkaherak, asin kapanoanin pagtubos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia. Sabihin mo, O Diyos, nagdadahog ako sa mga Tataramon mo, Alleluia, Alleluia, Alleluia. ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong paglukyaw espiritu. kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ulay nin kagurangnan, herak man sa Indo, nagpapatugdo kamo nin mga musileo para sa mga profeta, pakatapos na sila ginadan kan sa indong mga magurang. Huli ka iyan sa indong pinapatutuohan, asin inuuyunan ang gibokan sa indong mga magurang ginadaninda, alagadan mga lulugnan, kamuan minapatugdok. May katanosan, ang sinabi kan kadunongan ng Diyos, mga profeta, asin mga apostol, ipapadara ko sa inda, aniba sa indang gagadanon, aniba sa indang papasakitan. Tanganing an mga tawong ini, singilon, kan dugo, nin mga profeta na pinabunos poon na ang kinaban dalangon. Poon sa dugo ni Abel, sagkod sa dugo ni Zacarias, na ginadan sa pagultanan kan altar, asin kan sanktuaryo. Herak man sa Indo, mga abogado, tinatago nindo,
anlyabe din kadunungan, day kamo nakalaog, asin an mga naglalaog, day nindo pinapalaog. Pakaluwas nila duman, ang mga eskriba asin mga pariseyo, nagpuon pagpahiling nin makuring kaanggutan sa iya. Pinapataram niya siya ninda, dapit sa dakol na mga bagay, tibaad, madakop niya siya ninda sa iya mansanang mga tataramon. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Sinasagwi kan kagurangan ang mga maraot na gawi kaining mga pariseyos asin mga eskribas. Hilingon ta daw po kung paano kita makakarelate nigdi sa mga tataramon kan sa tuyang kakurangan. Ano itong ugali kan mga pariseyos asin mga eskribas na pinagsasagwi ngunyan kan sa tong kakurangan? Dua, hypocrisy and self-righteousness. Ang pagsasagin-sagit asin ito makamatanos. Yan, dipisilon bikulon ang self-righteousness. Yan. Pagiging, wala man ang maraot maging matanos. Ang problema, kung nagpapanggap ka lang, nasaro kang tao, matanos. Gari pinaghihiling mong hababa sa iba, taika, mas halangkaw sa inda sa kabanalan. Kaya ano sa mga tataramon kan sa tong kagurangan sa ida? Herak man sa ido, nagpapatugdo ka mo nin mga musileyo para sa mga profeta, na ining mga profetang ini, mismong an sa indong mga magurang, ang nagpagadan sa inda. O, garibaga, nagpapanggap lang sinda na marhay. Tanganing lipudan, tahuban, arog kan uso mo niyan, to cover up. O, duman sa mga karatan na ginibo kan sa indang mga magurang. Kaya sabi niya, inuuyunan nindo o pinapatutuuhan sa nanindo ang ginibo kan sa indong mga magurang. I don't think at sa tong kagurangan sinasagwi sila dahil ta nagpatugdo sila nin mga musileyo para sa mga profeta. Ang kinakaungis kan sa tuyang kagurangan, iyo po, nadainin na ako sudarang mensahe sa saindakan mga profeta. Iyo baga, we focus more ourselves duman sa mga bako, mga importanteng bagay, arog baga kan pagpahiling na marhay sa ibang tao, pero sutunay talagang importanteng bagay, arog kan pagkamuot sa Diyos, arog kan hustisya, o katanosan, o katarungan, day niya ito natututukan. Nagsisimba, nagdodonate sa simbahan, o, nagtataonin ayuda, pero kurap. Iyan sa mga present day Pharisees na tigsasabikan sa tuyang kagurangan. So, duwang importanteng punto nin paghurup-hurup, gusto ko pong mahiling tadigdig. Na minsan, ako unta po, kasabay ako, minsan, we are also guilty of being Pharisees. Ining mga pagpapanggap, pagpahiling sa tao na kita marhay. We are good at maintaining our appearances, but we are very slow to self-transformation, to change of hearts. Tiglilinig taso sa luwas, pero padagos na maati, anyaon sa satuyang laog. Sometimes we act holy on Sundays, but during weekdays, we are like or we behave like the devil on weekdays. Sunday, nasa simbahan, nagsasamba, nagnonovina, gabos nagibo, pagprosesyon, pagdebosyon. Pero pag weekdays, balik sa dating ugali. Insensitive to the needs of others, mapaabaw-abaw. May sarong, sometimes we try to look religious, but we do not live religiously.
Nakatutok kita sa paghiling kan tao, pero harayuan sa tuyang buhay sa pagiging tunay na reliyoso. May saro kay itong parishioner, sabi po sa kuya, naghambog, ako ngaya padre ta, gurang na, dahil naman ngaya po ako nagtakasala. Sabi ko sa iya, sigurado ka pong buhay ka pa? We are all susceptible to temptations. We are all susceptible to committing sins while we are still alive until we are 6 feet buried under the ground. Hanggang da ipakita dyan sa irarum kandaga. Kadakol pang tsansa, kadakol pang gigibuhon ang demonyo, tanganing matintaran kita. Dahil ka magsabing gurang ka na, dahil ka na nagkakasala. Ang pagturog mo sana sa misa, kasalan po iya. Diba? Minsan kaya we feel as if we are sinless. Aron kan mga Pariseo. So dahil na bagang digta. Gari si Mama Mary na namundag na dahil nadigtaan ng kasalan. Yung nga ni, kaya ito may parokya akong nadistinuhan. Yung nga ni, marahayon sa laog kan simbahan, may papiyong-piyong pakan ama niya mo. Pagluwas, nakiiwal sa parking. Dahil isa na na-mention na sungaran niya, na nagpamisa siya, dagito na marahay sa commentator. Sabi kan sa itong kagurangnan, let us not just decorate the church. Let us be the church itself. Bako sa nagdekoraran ining simbahan, kita mismo maging simbahan. Let us not just admire the saints, lalo si Saint Jude. Let us try to emulate them. Arugon ta daw po sinda. Ini ang nahulugan kay ining mga Pariseo sa siniskribas, itong sa indang self-righteousness. Madalion po sindang, they are very quick to condemn others without first examining themselves. Nahihiling ninda susala kan iba, dahil nahihiling, dahil ninda hinihiling sa indang saliring sala. May midbid po kamukaan, paadso ago mo man sana. At sabi sa to, kan sa tong kagurangan, kita daw, darahon ta daw ang tao para ni sa mahal na Diyos, imbes na alawon ta sinda parayo sa saya dahil kan sa tuyang pride, dahil po kan sa tuyang mga paghusga sa inda. Sabi nga ni kayan, it is easier to point a finger than to extend a hand. Madalion da po kitang magturo sa iba, imbes na magtabang sa inda. Sabi kayan, remember, when you point one finger, 3 fingers point on you. Baluanin do. Yan. Pasain po so tulo, pasirig sa imo. Susaro pasirig sa imong pinagtutukdo o pinagduduro. May saro da kay itong nagdulok sa padi. Sabi da sa padi, ako ngaya padre, dahil na ngaya ako nagsisimba. Paano man ngaya sabi kan padi? Paano kaya ngaya sa simbahan? Dakulon ngaya ang hipokrito? Dakulon ngaya dyan ang plastic? Ang simbag kan padi aram po nindo. Magayon sa pagkasimbag kan padi. Okay. Kung iyan ang sa imong obserbasyon, pero sabi kan padi sa iya, there is always room for one more. So join us. Magsabay ka. Kung dakul dyan na hipokrito, saro ka man na hipokrito. Saro ka man na nagpapanggap as in plastic. Sometimes we think that the church is a museum of saints. Perfect people. No. Bako ini katripunan in mga perpektong tao. This is actually a hospital of sinners. Sabi kan sa Rog Santo, ang simbahan hospital nin mga para kasala. So, iniimbitaran po kita mga tugang kan sa tuyang kagurangnan. Sa paagi ka ining sa tuyang ebanghelyo mo niya, na haliunta na daw po ang mga maskarata. Lalong-lalo na ining
pagiging self-righteous. Salidahan tainikan sa tuyang sinseridad, asin kapakumbabaan. Let us avoid na magikitang mga present-day Pharisees, modern-day Pharisees na nagsasamba na sa Diyos, nagtataong onra sa Diyos sa paagi sa nakanguso, alagad ang puso, harayo sa mahal na Diyos. So, namumutan kong mga tugang, mas marhay na akoon yato, ano sa tuyang mga kaluyahan, sa atubang niya, kaysa magpaabaw-abaw kita na kita banal sa atubang kan ibang tao. God is not impressed by our titles, but by our transformation. Amen? Sa ngaran ka na maati, as in the Espiritu Santo. Amen. Idinudulot niya mo ang anak kasi ang tinapay. Buhay na mayroon ka sa Magpamibi ka mo, mga tugang, tagadigan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlukod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naggagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo. Namibibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin magganigong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan, kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, tapinatugmad mo sa mga apostoles at sa imong simbahan, tanganing inimagin danay natanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaunin mga langit noon nakatukdoan sa gabos na tao. Kaya ngunyan, asin sagkod pa man kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasaranong nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, di ka nang gadan banal. Burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na inudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis, asin sa giraray na pagpasalamat sa imo,
itinao sa iyak mga disipulas nan sabi, pag ako kamugabos asin mag-inom kaili, tailian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Iniyan pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, an pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa God na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdom, kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, dagdudolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, taganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papang si Leon, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay diwan. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, an sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahan, an sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kaitupan na kapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamon katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, asin warasan sa iya ang katuninongan, asin pagkaburanyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Sa tuya po espiritu. niya na ihiras sa lambang saro with a smile on our faces. Ang katuninongan na sa tuyang inako. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uya, ang kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong,
Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang sakramento ililusan sa pagpapalagay sa iyong simbahan. Tanakan, hawak mong mahal. Tinapay asin araw niyamu, inaapuan sa imo, hawak asin lubog, sa pagirungdukat sa imong kaligtasan, asin pagpapahayag kan sa imo kamurawayan. Sa pagpapalipas sa musta kasalanan, tanakan, Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo, tanganing an sa mong ginigibo sa paggalang kan pagsakit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkamuot, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes. Nag-abot po sa 18,867 pesos asin 10 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras ni misa. Nag-abot po sa 1,614 pesos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,169 pesos asin 25 centavos. Sa Domingo, Oktubre 19, mapuon na po ang Misa Novenario kan sa tuyang mahal na patron San Judas Tadeo, sagod po ini sa Oktubre 27, sa oras na alas 6:20 sa pagkaaga, asin sa pagkahapon alas 5:15. Sa aldaw na Webes, Sabado asin Domingo, anobena sa pagkahapon mapuon sa oras na alas 5:40. Sa maawat po maging novena asin fiesta mass sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man magkakaigwa po nin mass baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa maawat po magpabunyag kan sa indang mga aki, magpalista na lang po sa opisina. Sa mga maawat po magbakal nin souvenir items, arogan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Maawat mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana, duwang anonymous na tig 5,000 pesos, tulong anonymous na tig 1,000 pesos, 550 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 300 pesos, Jessa May Banyes, 100 pesos, Diyos Mabalos po. Salamat po sa Indugapos na nagpartisipar sa misa, naglingkod sa Daugkan Misa, magpuon sa live streamer, sa choir, sa tuyang lector, commentator, mass collectors, as in sa tuyang lay minister, as in sa Kristan. Sister, thank you very much po, sister, sa pag-assist sa tuya sa pagpakomunyon. So, nag-schedule po kita nin mass baptism. So, biriyuan. Kasi kadakol sa kuyang nag-request na minsan sobra duman sa Fiesta Caldigaspi. So, sobrang bunyagan. So, nagdidigdi, gustong magpabunyag. So, we might as well make it as a mass baptism. Bako pasaro-saro. Yan. So, kaya kung may bistado ka mo na gusto pong magpabunyag na habo nang sumabay duman sa San Rafael, sa fiesta, so we are opening our doors to them na maakomodar man giraray sindadigdi. So, kaya po kita nin schedule na mass baptism. Aram po nindo, kasubanggi, nangaturugan ako na gabos daw pong nagsirimba, naka-t-shirt kang St. Jude. Si Cha Tessa na nagpatotoo. So, kadakol po kita dyan na t-shirt. Si Cha Belen, nalabahan gari so t-shirt ni Cha Belen. So, magayunon baga na every Thursday, mga devotees ni St. Jude. So, naka-uniform kita kang t-shirt ni St. Jude. Daradara ta, bilog na aldaw. O maski sa aga, daing unan nindo pagsanglian. So, bilog na aldaw si St. Jude sa satuya pong buhay. So, salamat sa padagos pong pagsuporta nindo sa tuyang parokya. So, in-announce man po, starting this Sunday, mapuuna po ang sa tuyang Misa Novenario. We have invited priest na maselebrar po kayo ni. Kada hapon, igwa kita ni na celebrante na o mass presider na padi hali po sa ibang parokya. So, laom ko po ang sa indo sa giraray na kooperasyon as in participation. And if ever you want to be part kay itong mass sponsorship, you can just easily go to the office and have yourself listed as one of the mass sponsors kan sa tuyang mga novena masses and fiesta masses. Salamat po sa indo. Matindog na kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maheherakon sa intersesyon ni San Judas Tadeo, sagaran ka nama,
kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. O San Judas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katikapuan, simong manahitnoan, dungawas sa mong kamugtakan, bulungas sa mong kahilangan. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Sa bagyo kami hinagupit, lalong nagrarom ang langit, kan buhay abaan sakit, sa dagang panupait, dakol na si mong tinabangan, ulikan si mong kapangyarihan. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. O San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Thank you and good morning.